Salam Huria ni Tuhata na dihaulongi di bagasan Kristus Yesus andorang sota mulai acara parwenggota martangiang nao mahita diingat tabi amin. Puji Tuhata Marede hita Sian Bukende nomor 5 walu sada ayat sada rodi tulu.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ay ibana hapatean jala permulaan ni nasa na adong, natamado ibana dina tinogion na torop anak tuha sangapon padenggan sun induk ni hanguluan nasida marhite-hite haporsuhon. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata, amani salut para siri ni rohaun, nunga ditatapo hami bangsomon, ay dang manjua ho, mangalehon anakmu na sesedai, Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa, asa taonon na haleaon dot siak ni bagi, sa rodi hau na pinarsilang, sa itu pahi hami marhite-hite asini roham, asa margogo hami, kiala marbenget ni roha, songon anak haulongan ni rohami, diaka si taonon, asa marsangap guarmu don anakmu, Tuhan Yesus Kristus, do tondi parbadia, marhite-hite hami. Amen. Udul mahita. Tapuji Tuhata, marende hita sian buku Ede tolu walusia ayat sada tambah tulu.
tatangihon ma patik ni debata ima patik paupaton dohod lapatanna patik paupaton ingot tamu ma pabadiahon ari minggui dina nomari ma ulahamu nasa si ulaonmu alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jahoba de Batam doi dan jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang na posom lahi-lahi manang na posom boru-boru ro di pinahanmu ro di pangisi ni huta ni halape na mangebati hutam ai dinamo onomari do di toppa de bata langit do hotano do laut do nasa isina dungi maradian do ibana di hari papituhoni di baheni do ubahen na di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai dia do lapatan ni odo ikon di habiari rohata de bata jala ikon holong rohata di ibana asa unang tois rohata diajar nasian hata ni debata ikon badia do hata ni debata di rohata jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon rak mangidogogo mahita tutuhata debata lao mangulao nahombar tu patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulao nahombar tu patik mi amen tapuji tuhata maredehita sian buku ede nomor 227 ayat sada rodi 2 Soba
tato poti madosata, jala tapasere marohata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargogo na suatu dosan, si topa nasana adong, paruhum na tigor, na mangumi jolma manusia, narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akan ahulami marhite sian pangalasion nami di patikmu, ima marhite sian tubuh-tubuh ni roha nami na roai, nang sian pakatayon nami na soture, rodi panguluyon nami di hisab-hisab ni roha nami, na tama situtudo honaum hami alani dosa nami alai na tarsol-sol bagi dohami nuaing alani asima roham dihami ali di batanami padenggan basa jala para siroha doho ala ni anak halongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saya sama dosa nami saluhutna jala suruh matondi parbadia tu roha nami be asa terbaik kami manguluiho di bagasan hati goran dohot habadiaun gabesa tami Tuhan ngoluan na sorasuda na pinar bagam diaka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringo Tuhan sisan ni dosata. Ali Tuhan debata amani saluhut para ni rohaun. Nunga ditatapo hami bangsomon. Ai diang manjua ho mangalehon anakmu na sesedai. Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa. Asa taunonna haleaun dot siak ni bagi sahar rodi hau na pinar silang sai tupai hami marhite-hite asini roham asa margogo hami jala marbenget ni roha songon anak holongan ni rohami di akasi taonon asa marsangap guarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus dohot tondi parbadia marhite-hite hami. Amin. Budul mahita tapuji Tuhata maredehita sian buku ede 450 ayat 2 tambah 3. Go armi no si jataku, no pakakalusui.
Tabegema hata ni debata turpu ni hari mingguon iman nienet sian buku 2 Samuel bidu 22 mamuka mai sian ayat 44 tolhas tu ayat 50 sada asa marsokit sikat soring mahita manjahasa ujahami mah sian ayat 44 songonon ma natar surat isi akub ni inunga di paluaho au sian perbadaan ni bangsoku nunga di pabakito au gabe ihutan ya ka bangso parbegu gari bangso nasohutadda mangului ahu merus do aka anak inapulik marga jala aka hitir do nasida ruar sian partano batoan nasida debatado silehon aka partubolon tu ahu dohot papatuhon aka bangso tu ahu dibaheni pujioku maho ali Jehovah di tonga-tonga ni aka bangso parbegu jala edehonoku maguarmu rak manjaha mahita di ayat 50 sada ibana sifatimbul aka hatuau ni rajana jala ibana mambain asini roha tu jolma na minian nai tu si David do tu pinopar nai rodi saleleng lelengna ima sahatna martua do akan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa amen tapuji tuhata marede hita sian buku ende nomor 2 sada onom ayat 2 tambah 5 taha tidakon maha porseotai songon nahina tidakon ni dongata sa porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan natu mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sarai iman ati nubuon ni si Maria nagabi-gabian sian tondi parbadia andoran soha bubuan
ido tuhata na tumao na bernit di pauman ni silatus na mate terpajal do ibana diau pinarsilang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mulak mangolu diari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosa ni disima ibana pai mamula sogot tanoon maumi alat na mangolu dohot na mate au porsea ditondi porbadia jala adongsa da huria na badia huria hatopan yala Kristen akan na badia dohot diasa ni dosa do diatai na mandok mulak mangulu sogot daging alat na mate do dia ngeluan na sorasuda amen. Tapi gema titing dihita di hari Minggu on. Damang dainang hahanggi nang pinaribot horas ma dihita salhuna. Tapi gema tikting ni huriata na masa do nanaing si pamasaon. Parhalado HKBP Batam pasahaton selamat hari Minggu ma dihita salhuna. Selamat hari Minggu. Jala selamat datang ma di ruas ni huria na ondope manjalo sahaliro. Mar Minggu di huriat tahun. Sai di pasu-pasu di Batama parsarat tasadarion bahin sangap di Guarna. Na parjolo Guarni Minggu tasadarion ima Minggu estomihi dohot topik marsangap Yesus di atas dolok. Na paduahon danak na sorang di basa-basa tuhata do dua manang kembar danak bawa di keluarga ni amang dapot haholongan matondang ala inang Repi Eliana Purba ruas wek balai kolam Sada Galilea di hari Selasa 10 Februari 2026 sehat do danahi songoni nang natorasna napatoluhon ruasna baru mamuka sadarion gabe ruas ni huriatama keluarga amang lamar Anton Manalu inang Irma Lumongga Borusi Hombing nasida sian GKPI Simpang 3 Laut Tawar Resort Bahal Gajah nasida tinggal di perumahan Pilamas masuk tuwek Sungai Panas napau paton periodisasi seksi di Patupado jadwal periodisasi ni seksi sekolah minggu seksi ama lansia di HKP Batam tahun kepengurusan 2026-2020 lalu imana perjolo seksi lansia di Patupa di hari Kamis 10 Februari 2026 pukul 10 WIB Sudema lansia mandohoti rapoti napaduahon seksi sekolah minggu di hari Jumat tanggal 20 Februari 2026 pukul 10 30 dung sidung sermon guru sekolah minggu pinangidoma sahala utusan sian ganuwek mandohotisa napatoluhon seksiama di hari Sabtu 21 Februari 2026 pukul 20 WIB pinangidoma dua hala utusan ni ganuwek mandohotisa napalimahon pertanyaan keluarga Hombartu program kerja ni huriata tahun transformasi 2026 pengajaran iman di tengah keluarga alani di bagasan mingguan patupaut tama pertanyaan khusus keluarga di bagas tabe tertib acara di tongos marhite sokopi file PDF sudema hita patupahosa na paunopon pertanyaan wek pinangidoma tusal ruas ni huria di ganuk wek
asa mendohoti pertanyaan week tabi jala umma jadwal pertanyaan di bagasan mingguan. Di hari Rabu tanggal 10 Februari 2026 week Balai Kolam Sada Galilea, Balai Kolam 2, Balai Kolam Tolu, Nagoya sekitar, Seipanas, Kampung Nanas, Glory, Batam Center. Di hari Kamis tanggal 10 Februari 2026 Balai Center, Balai Kolam Sada Nazaret, Batam Kota, Bengkong Indah, Maratakus, Batam Center. Ruas Namar Sahid, tatanya komadongata natongon dope di bagasan parsahiton, asa dilihon de bata hama malum tu nasida, jala guar-guar Namar Sahid boima taida di layar videotron, manang di tikting na adong dihita. Na pa waluhon bunga altar, sumbangan bunga altar di minggu sadarion ima sian keluarga nyala amang empak pahan hala inang boru tapu bolon wek Nagoya sekitar sai ditambahi debatama pasu-pasu di keluarga ni Nasida. Na pasiahon rekrumen petugas sekolah Palentin. Dihapur luhon yayasan ni Huriata do ima sekolah Palentin. Narade mangula gabe petugas kebersihan sekolah Palentin. Di aka nama karikoton ulauni boima diimpo manang menghubungi sekretaris yayasan Bapak Pendi Ujung SH do HP naung tertera. Na pasapuluhon informasi doho soso-soso hayason doho fasilitas umum nang sunguni akapel yang bulanan boima tajaha sadiri. Na mangihut ucapan selamat ulang tahun. Saluhut parhalado doho ruas pasahaton selamat ulang tahun. Turuas ni huria nama ulang tahun hatu tubuh. Dohot parbagason di bagasan mingguon. Sai di pasu-pasu debata. Go dame nang las niroha. Hata ni tuhata iman nasya pesalmen sia pulsada ayat 16. Sai pamahapokku do ibana sari matua, jala patarida honokku tu ibana hatuaku. Napa 10 dahon warta keuangan saldo 14 Februari 2026 godangna 114 juta 258.995 rupiah. Sonima sahat ni tikting ni huriata sai di pas-pasu tuhata ma saluhna nasa tikting ni huriana. Amin. Tabigima endi puji-pujian na dibuaton kur ama dohot ina sian kur ama sahata.
Tapuji tuata, marede hita sian buku ede nomor pitu kosong sada ayat sada tambah tulu. Pitu ratus sada ayat sada tambah tulu. Martangi yang mahita. Jehovah debata na huso bahami di bagasan guar ni Jesus Kristus. Hupuji hupasanga pami maguar muda badiai di parsauran nami di hari minggon. Jaloma tangiang nang ede puji-pujian nami. Perbadiai mahami saluhut na ali Tuhan nang dinalaho tumangihon hatam. Mangasahon guar ni Jesus Kristus martangiak kami toho. Amin. Amanginang hatani debata dihita di hari Minggu estomihi sadarion sian Lukas bidusia ayat 20 lalu sahatro di ayat na patolupulonopon. Hujahom ma di tonga-tongata tapai hutbe ma di bagasan rohat tabe sonom ma di dok disi. Marsangap Tuhan Yesus di dolok. Arga ualu ari dung salpu hataodeng. Ditogi homa si Petrus, si Johannes dohot si Jakobus nakok tu dolok martangiang. Jadi ujuna martangiang ibana mibar marupa ni bohina. Jala marlinang-linang ma para bitonna. Makatai ma dua halak dohot ibana ima si Musa dohot si Elia. Marhasangapod do na sida idaon. Akka na humatahon ujung nilakana. Si pasidungon na di Jerusalem. Tarpodom do anggo si Petrus dohot akka donganna. Alai dungdungo na sida gabe di ida mahasangapon nai. Nang halak na duai jongjong di labungna. Jala martahi sirang nasida sian ibana ni nasi Petrus mamadok Yesus. O guru, denggan nai dison. Hupauli hami ma sopo-sopo tolu. Sada diho, sada di si Musa, sada di si Elia. Soadong di boto nani do nai. Madok songoni do pe ibana, Roma obun sada mangalinggomi nasida. Gabe hatahutan manasida laho bongot tu bagasan obuni jadi makuling ma sada suara sian obuni madok
Odo anakku natar piliti tangi hon hamuma ibana. Jadi dung makuling suarai sasada Yesus nama dapot nasida disi. Laos mauhom do nasida dang dipabotohon nasida nadi ida nasidai tu agia ise anggo di akka ari ido yang go sahatna amanginang dongan na hinaholongan di bagasan goar ni Yesus Kristus. Peristiwa nang tajahan akaning di Lukas bidu sia ayat 20 lalu satro di ayat 30 nomon di bagasan bahasa Indonesia di dok Yesus dimuliakan di atas bukit. Di bagasan bahasa Batak marsangap Tuhan Yesus didolok. Turpuk nang tajahon amanginang ima peristiwa natung macai rikot yang sangat penting. Napabuahon hajongjongan ni Yesus songon Mesias si palua ibana. Nasoliling naibe na ikon lahon ama ibana tu Jerusalem pasauton baga-baga ima ulaon baluahon atau karya penyelamatan marhite-hite natar silang ibana. Amanginang ia terpukon sadiri ini bukan berdiri sendiri, tetapi ini merupakan puncak dari ayat-ayat yang sebelumnya. Molo di ayat 10 lalu satro di ayat 20 sada boi tajaha disi taida disi ketika Petrus untuk pertama sekali mengakui bahwa Yesus itu adalah Kristus. Kristus ni debatado ho ninna di ayat 20 amanginang. Alai ujudi dok si Petrus songoni pitor di dok debatado unang babuahamu tu manangise. Jangan beritahukan kepada siapapun. Ini karena memang pengetahuan Petrus dot akasisian nana asingi belum sempurna tentang Tuhan itu sendiri. Karena pemahaman mereka yang belum sempurna. Dungi di ayat 22 di dok do disi. Ia anak ni jolmai ikon godang do taononna. Bolokonon ni akka panungganei. Si tua ni malim dohot si boto surat do ibana. Dungi pusaon na do jala mulak mangolu do diari patoluhon. Amanginang disitaida secara terang-terangan do Yesus babuahon misi Allah melalui hidupnya di dunia. Allah yang menjadi manusia melalui Yesus Kristus secara terang-terangan di paboibana. Ahana yang masa, ahana yang ulahononna, bagaimana penolakan bahkan sampai kematiannya di Yerusalem. Dungi di ayat 20 satro di ayat 27 di patorang Yesus mamusai di si taringo tu namanuhuk silang ibana. Di ayat 20 di dok tu saluhut nama di dok ia adong nanaeng mangihut tonau di suadahom madirina dituhuk ma ari-ari hau pinar silang natu ibana laho mangihut tonau. Dungi di ayat 24 ai aguan hosa ma nanaeng paluahon hosana alai na aguan hosa alanyau ido na pangulu hosa. Ini merupakan kisah transfigurasi amanginang di mana Yesus sebagai manusia untuk pertama sekali menunjukkan, menyingkapkan kemanusiaannya dan menunjukkan kepada murid-muridnya bahwa dialah benar-benar Kristus itu sendiri. Kisah transfigurasi. Nueng masuk mahita tuturpuk di bidusia ayat 20 lalu satro di ayat 30 nomon. Marhite turpukon naeng pataridahon ni Yesus hade bataonna. Untuk pertama sekali hade bataonna tu sisianna natolui nakaning didok di sia manginang si Petrus, si Jakobus, dohot si Yohanes. Ima marhite namasa didolok. Ini merupakan kisah transfigurasi tadi amanginang di mana Yesus yang benar-benar menyingkapkan kemanusiaannya, menunjukkan kemuliaannya.
dung waluari na diakui si Petrus ibana do Mesias. Jala pitor di pasahat Yesus do. Di ayat 22 nakaning apa yang akan terjadi. Jala memang amanginang maul do dapot rohani akasisian nai. Bukankah harusnya kedatangan Mesias itu memberikan kejayaan? Nina rohana sida, kenapa harus mati? Kenapa harus disalib? Maul do dapot nasidai. Alai amanginang natudoloki nasida martangi yang tudolok. Dina martangyangi di sini kadang di patorang mibar marupa bohini Yesus jala marlinang-linang maianggo pahianna. Amanginang dina marlinang-linangi pahianna itu bukan karena cahaya matahari. Dina mibari bohina bercahaya itu bukan karena cahaya matahari yang menyebabkan marlinang jala mibar bohina amanginang. Alai imana patuduhon habadiaon ni debata. Habadiaon ni debata diungkapkan ketika itu. Hal ini ingin menunjukkan bahwa Yesus sih bukan hanya sekedar nabi, bukan hanya sekedar panurirang, bukan hanya sekedar guru. Alai ibanado debata sadiri naro gabejolma. Ido bahasa nakaning mibar bohina marlinang-linang para bitonna menunjukkan kemuliaan Allah. Uju didoloki Yesus tarida matong disi panurirang sian narobi dari perjanjian lama nakaning disi di patorang amanginang ima si Musa dohot si Elia. Si Musa ima namang gobarhon patik. Si Elia ima namang gobarhon panurirang. Jala jongjong ma Yesus disi ima hagohan ni patik dohot panurirangon. Dialah penyempurna. Hagohan ni patik dohot panurirangon. Pakatayon na sida ima taringo tu ujung nilakana. Ujung nilakani Yesus na ikon pasidungon na di Jerusalem. Taboto da manginang di Jerusalem do masa di dolok Golgata penyalipan kematian Yesus. Molo di bahasa Yunani di dok doi Exodus. Sarupa doi amanginang di padan narobi manang di keluaran ketika bangsa Israel keluar dari Mesir. Sarupa do penyebutan na Exodus di bahasa Yunani. Di sini kaning di ayat 31 di dok di si amanginang ujung ni lakana. Hata ujung ni lakana nanidok na dison marlapata dosongon langkah ruar sian ulaon haportibion. Sian ulaon ni Yesus Kristus na di portibion haruar maibana mengulahon misi yang selanjutnya di Jerusalem ma ikon pasidungon na ulaon na sinakaniani karena di kisah ini di Jerusalem do Yesus Kristus tersilang. Lapatan na ikut tersilang do ibana asaruar sian portibion. Alai dada hataluo ni amanginang na tersilangi Yesus Kristus itu bukan kekalahan. Tetapi salib itulah yang menandakan kemenangan dari Kristus itu sendiri. Di ayat 32, di ayat 33 di doksonon. Terpodom do anggo si Petrus dohot akadonganna. Alai dungdungo nasida gabe di ida mahasangapon nai nang halak na duai jongjong di labungna. Di ayat 33 jala martahi sirang nasida sian ibana ni nasi Petrus mamadok Yesus. Oh guru denggan nai dison hupauli hami ma sopo-sopo ninna. Petrus makilala denggan nai tempat ini sangat nyaman. Unang pola lao behita sianon. Tapajongjong masopo-sopo dison.
Amang inang memang secara manusiawi do perasaan di si Petrusi, kenyamanan itu alai, bukan itu maksud Tuhan, bukan kenyamanan yang begitu maksud Tuhan. Namun rencana Allah sangat berbeda. Yesus harus turun dari bukit itu, pergi ke Yerusalem, bahkan disalibkan, dimaki-maki, diludahi, dibunuh di sana. Ido rencana nih Yesus, ido rencana nih di Batamar hite Yesus Kristus. Amang inang sian nama sa diturpukon dia mana naeng si ida otta na perjolo peristiwa nama sa didoloki menegaskan penegasan nasihat di bata ima di Banua Gijang nama dok Jesusido si palua ido nana yang barita honon melalui nama sa di tonga-tonga ni doloki Yesus Kristus do si palua nasi tong. Yesus Kristus do si palua yang sempurna. Dialah yang menyempurnakan saluhutna adong di padan narobi. Ia manakaning na diwakil hon si Musa dot si Elia. Yesus Kristus mana menyempurnakan. Jala pemilik otoritas tertinggi adalah Yesus itu sendiri. Napa duahon? Tidak ada kemuliaan tanpa salib. Lapatan na amanginang ikon laluyon na doy. Ikon masa do penyalipon ni. Penyalipan itu haruslah terjadi. Tidak ada kemuliaan tanpa salib. Anggo pangidoan ni sisian nai Mesias naroinian ikon naboy marhuaso di tonga-tonga di Portibion secara politik memberikan kejayaan. Alai dangi amanginang berbanding terbalik do dengan misi Allah itu sendiri. Menuju kemuliaan harus melalui pengorbanan dan ketaatan. Iya, mulunakaning sonang nai di dolokon, unang polalaw behita sianon, tapajong-jong masopo-sopo. Tetapi bukan itu. Sesungguhnya kemuliaan itu harus melalui pengorbanan dan ketaatan. Napatuluhon. Kenyamanan yang dirasakan Petrus sehingga ia ingin mendirikan kemah di atas gunung. Alai pitorodo suara nakaning nama dok, odo anakku nahupiliti. Ketika Petrus berencana ingin mendirikan kemah, itu radong suara madok, odo anakku nahupiliti. Artinya fokuslah kepada Yesus. Tangi homma ibana. Ihutom mananidokna laho matuliat portibion. Jangan hanya mendambakan kenyamanan, tetapi pergilah kemanapun Yesus memanggil, sekalipun itu harus ke dalam lembah penderitaan dan pelayanan. Naturud do debata marhite Yesus Kristus ya Banua Gijang tu Portibion harus melalui penderitaan. Memang itulah misinya demi keselamatan umat manusia. Amanginang Yesus nata sobai ima Tuhan namar mulia. Alayolo doi bana turun ke lembah yang paling kelam. Ima napasautonna di Jerusalem. Yang harus terjadi di Jerusalem, yang harus terjadi di dolok Golgata, marhite-hite hau pinarsilang humokop hita. Alani tangi maibana. Ido didok dison. Odo anakku natarpiliti tangihon hamuma ibana. Di tengah kehidupan kita yang kadang tidak sesuai ekspektasi ini amanginang, tatangi humay bana. Ngulut taon realita na tadalani tidak sesuai dengan ekspektasi ni narohata alay nang pesongoni tatangi humay bana. Di tengah kehidupan yang penuh dengan kebisingan ini, kebisingan dari suara media sosial, kebisingan dari suara para pakar ilmuwan, kebisingan bahkan dari suara kedagingan kita amanginang, tong ma tangi honibana,
fokuslah kepadanya. Odo anakku, nahu piliti, tangihon hamuma ibana. Banyak godaan na manginang ditongan di Portibion. Mungkin ra mabahe kita gabe hilang fokus tutu hatai. Lebih fokus kepada suara-suara duniawi, suara kedagingan kita. Alai suara itu hatta madok tangihon hamuma ibana. Da pala takas di boto akasi sianai tario tu silang manang jalan salib. Harap donian rohana sida ima di kenikmatan ni Portibion, kenyamanan songon nani dolo nakaning HP na ikut tersilang do Jesusi ikoni do dalanna alay nang pesongoni di dok debatado tangihon ma ibana. Amang inang di partikianon ragodang do namasa di ngulutta ra godang do akka masalah yang bertubi-tubi, kekelaman, sakit penyakit, arsak niroha, paru kilon, bahkan mungkin semua terlihat gelap. Godang namasa, nama bain hita gale, gulap ni Portibion, godang na sursar, akka arsak niroha, alay ingo ma di ayat 30 di doksongon. Jadi dung makuling suarai sasada Yesus nama dapat nasida di si laos mau homdo nasida dang di pabotohon nani ida nasidai tua gia ise anggo diaka ari. Mungkin dalam kegelapan ini amanginang di bagasan akka paruk kilot tahun yang kita butuhkan adalah hanya Yesus seorang diri. Berdiam diri bersama-sama dengan Yesus. Biarkan Yesus yang berotoritas atas hidup kita. Ingok ma, nakaning di pabuay bana do di sawana manginang, iya anak ni jolmay iku gudang do si taononna. Ternyata untuk mendapatkan kehidupan kekal, kita juga harus melalui banyak hal di dunia ini. Godang na ikut tadalani di Portibion, godang suara-suara, alay suara ni si do na ikut tangihon otta, tangihon ma suara ni Tuhani. Banyak godaan-godaan yang mungkin akan membuat kita jauh dari Tuhan. Mungkin yang kita dambakan adalah kenyamanan di dunia ini. Tetapi Tuhan berkata, turunlah. Dia harus turun dari kenyamanan demi humokop hita. Jala hita pe ikut talalui dosa luhut na masa di tongan di Portibion na manginang. Tetapi ingatlah, fokus kita adalah Tuhan. Jadikan Tuhan fokus kita. Biarkan Tuhan yang berotoritas atas hidup kita. Tangi homai bana. Amin martangya kita. Ale Jehovah di batanami, hupuji hupasangapami maguar muna badiai, ditongan ni pargulmiton ni ngulunamion, ragam tutu na masa ale Tuhan, hatahuton, parukilon, parsahiton, alay suara ni hatam madok Tuhami, ikon hodo tangihonon nami. Ikon hodo fokus ni ngulu nami. Jalaho matutu na berotoritas di ngulu namion. Alan itu ho mahu pasahat ngulu nami Tuhan. Ho nama narihon ngulu nami. Nama masu-masu hami. Nama dongani lakka nami. Tuhodo pasahaton nami akka ulaun nami. Asa ho matutu nama masu-masu. Mangaleho japalan na lomak di hami. Tuhodo pasaton nami sa luhut keluarga. Ianakon nadao holang. Asa tutu si tutu mahajong-jongan ni aka keluarga Kristen di tongan di Portibion. Bataridahon holong ni roham tuho maliangna. Nang aka dongan nami na di bagasan parsahito pe Tuhan tuho mahu pasahat tami. Dongani nasida.
pamalum nasida, pasu-pasu akka parubatan nasida. Nang hajongjongan ni huriam HKBP Batamon, sodangi masa luhut ulau nami ali Tuhan, asa marhite-hite hajongjongan ni huriaon, lam tarida ma harajom mo di tonga-tonga ni Portibion. Pasu-pasu akka pangulan ni huria, saluhut nama ale Tuhan, na parsidohot, na makobasi di tonga-tonga ni huriam HKBP Batamon. Lehom malas ni roha di hami mangulahon-ulahon persurami asa tong satia hami di pajuomu. Ale amang nabasa, tuho matutuhu pasatami ng bangso negara namion. Homa na majongjongi akka ulaw ni pamareta nami na mga lehon kesejahteraan di tonga-tonga ni akka rakyat na. Nang dihuriam HKBP na bolono na li Tuhan, sian pusat saat tu akka huria na marsada-sada, tuho mahu pasahat tami, jongjongi masaluhut ulaw na li Tuhan, program ni akka huria, mardalam may denggan saluhut na, songon lomo ni roham. Tuho matutuhu pasahat taming ulo nami, marhite-hite goar ni Jesus Kristus sa isaut malomo ni roham. Amen. Tapasaha mapiliata marede mahita. Sambama Jehovah Devatata, Amen, Hallelujah. Sigogom langitan on rinisina, Amen, Hallelujah. Betahit dalam marsing ng tujalona, Amen, Hallelujah. Nasokal jalanan
tatang yako mapiliat tatu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo hararuan di salut sileo-leo na dengga dot nasa ulibasa na mauli utus. Hupasat hami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyang hami pilihanon. Pati bulhon harajom muri tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang. Say pinarbadia magoarmo. Say Roma harajonmo. Say saut malomo ni roham di banua tongaon sona di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami soon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodako Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasaorhon ma damena tutod ditabe. Amin.